Kutupta yaşayan dinozorlar. Avustralya'da bulunan fosilleşmiş tüylerden oluşan bulgular, küçük etobur dinozorların Güney Kutup dairesinde yaşamlarını sürdürmelerine yardımcı olmak için yalıtkan tüyleri olduğunu gösteriyor. Paleontologların bildirdiğine göre Avustralya'da bulunan 10 zarif korunmuş tüy fosili, kutuplarda yaşayan tüylü dinozorların ilk sağlam kanıtını temsil ediyor. Tüyler Avustralya'nın daha güneyde olduğu ve Antarktika ile birleşerek dünyanın güney kutupsal karalarını oluşturduğu Keratese dönemine 118 milyon yıl öncesine dayanıyor. Her ne kadar bu çevre bugün Antarktika'dan daha sıcak olsa da bu tüylerin ait olduğu dinozorlar muhtemelen aylarca karanlığa ve kışın donma sıcaklıklarına maruz kaldılar. Keratase dönemin sonlarına doğru Antarktika, Güney Amerika sauropodlarının Güney Kutup bölgesinde ve Avustralya'da gezmesi için yeterince sıcaktı. Avustralya'da kazı alanında bulunan 10 adet iyi korunmuş fosil tüyü setinde tarih öncesi bir kuşun tüyleri de bulunuyor. C. Melbourne Museum fosil tüyler üzerine uzman olan Ryan McKellar, bulgu tüylerin keratese döneminde dinozorları ve ilkel kuşları yüksek enlemlerde sıcak tutmaya yardımcı olacağı anlamını taşıyor diyor. Bu kadar eski ve bu kadar güneydeki kayalardan elde edilen verileri görmek muhteşem. Araştırma, erken keratese kutup tüylerinin gerçekten önemli bir anlık görüntüsünü sağlıyor. Yeni tanımlanan tüylerin tümü Melbourne şehrinin yaklaşık 90 mil güneydoğusunda Conwarra adlı bir yerde bulundu. 1960'lı yıllarda bir yamaçta kesilmiş bir yol, zengin fosil yataklarını ortaya çıkardı ve son 60 yılda çok sayıda fosil balık ve bitkinin yanı sıra iyi korunmuş tüyler ortaya çıkarıldı. Tüylerin hiçbiri herhangi bir dinozor veya kuş kemikleriyle ilişkili olarak bulunmadı. Bunun yerine büyük olasılıkla deri değiştirme veya temizlenme sırasında kaybedilmiş ve rüzgarla birlikte sürüklenerek eski bir gölün dibine çökmüş olmalıydılar. 200 milyon yıl önceki Trias devrinde dünyamız çok sıcak bir gezegendi. Atmosferdeki karbondioksit oranı 3-6 kat yüksekti ve sera gazları tavan yaptığı için ortalama sıcaklık 17 dereceye çıkmıştı. Dünya o kadar sıcak bir yerdi ki dinozorlar kutuplara sığınmak zorunda kaldı. Garip ama gerçek, 65 milyon yıl önce Orta Amerika'ya çarpan katil asteroid, gelene kadar dünyaya hakim olan dinozorların ataları ilk 30 milyon yıl boyunca Kuzey Kutbu'nda sürgün hayatı yaşadı. Sadece deve kuşu boyundaki ve daha küçük dinozorlar bugünkü ABD topraklarına inebildi. Trias devrinin sonlarında ılıman kuşakta görülen sert iklimler büyük dinozorları kutuplara hapsetti. Sıcak muson yağmurları ile toprak çatlatan kuraklık arasında gidip gelen hava koşulları küçükleri pek etkilemezken büyük dinozorlar kutup dairesinde yuvalandı. 30 milyon yıl hapis. Bu veriler Kuzey Amerika kıtasında New Mexico'da bulunan kaya formasyonlarına dayanıyor. 215 ile 205 milyon yıl öncesinden geç Trias devrinden kalan kaya katmanları büyük dinozorların eskiden kutuplarda yaşadığını gösteriyor. Oynak iklim. Bu değişiklikler o katmanlarda bulunan fosilleşmiş polen sayısındaki artışa ve azalmaya karşılık geldiği için Whiteside elinde bulunan verilerin Kuzey Amerika kıtasındaki ormanların büyümesi ve küçülmesiyle ilgili olduğunu anladı. Tıpkı son buzul çağında ormanlarla kaplı olan Sahra'nın 5000 yıl önce çöle dönüşmüş olması gibi Kuzey Amerika kıtası da 200 milyon yıl önce kurak ve sulak dönemler arasında gidip gelen dengesiz bir iklime sahipti. Bu da dinozorların istikrarlı besin kaynakları bulmasını engelliyordu. Kutuplara kaçtılar. Düşünün, Jurassic Park filmlerine yakışır büyük bir dinozorsunuz. Yumurtadan yeni çıktınız ve 20 yılda 4 ton ağırlığa erişeceksiniz.
bugünkü Asya filleri kadar. Bu sırada et yiyerek ve çayırlarda otlayarak düzenli beslenmeniz gerek. Amerika'da iklimler sulak ve kurak dönemler arasında gidip gelirken otlaklar küçülür ve av hayvanları sürekli göç ederken bunu yapamazsınız. Bu yüzden serin Kuzey Kutbu'ndaki yeşil otlaklarda otlayarak veya gür ormanlarda av peşinde koşarak yaşamak zorunda kalırsınız. Kanada'nın kuzey bölgesi Yukon ile Alaska sınırında yapılan bilimsel çalışmalarda yeni bir dinozor türü fosili bulunduğu bildirildi. Yeni bulunan türün T-Rex olarak bilinen Tyrannosaurus rex türü dinozorun kuzeni ve onun yarısı büyüklüğünde yine de insandan iri olduğu belirtildi. Dinozorun Nanoxaurus hoaglandii türünde olduğu açıklandı. Bilim ekibinden Teksas'taki Perot Doğa ve Bilim Müzesi uzmanı Tony Fiorillo, fosilin kafatası ve çene parçalarının Pyrenees Creek formasyonunda olduğunu söyledi. Fosilin Mezozik dönemin sonlarında yaşadığını, bu döneminde Kuzey Kutbu'nun diğer bölgelere oranla daha sıcak ve otlak olduğunu hatırlatan Fiorillo, cüssenin küçüklüğünü ise 24 saat karanlık geçen kış şartlarına uyum ile açıkladı. Ekibin araştırmasına ilişkin bilimsel makalede Plus One isimli bilim dergisinde yayınlandı. Daha sıcak bir dünya. Her ne kadar kutup dinozorları soğuğa dayanıklı olsa da günümüzün inanılmaz sert koşullara sahip kutup bölgelerinde yaşayabilirler miydi? Bilemiyoruz. Günümüzün kutup ikliminde öyle düşük sıcaklıklar yaşanıyor ki yalnızca en esnek canlılar hayatta kalabiliyor. Mezozik zamanda yemyeşil bitki örtüsüyle kaplı kutup arazileri çok farklıydı. Dinozorlar atmosferdeki çok daha yüksek karbondioksit seviyesi sayesinde daha sıcak bir havanın tadını çıkarıyordu. Bu sayede gezegenimiz ısındı, kutuplar eridi ve yaşam gelişti. Ancak dinozorlar çağının sonuyla insanlığın ilk yılları arasındaki sürede doğal süreçler sonucunda karbondioksit seviyesi düştü, sıcaklık azaldı ve kutuplar yeniden dondu. Evet arkadaşlar, bu makalede de kutupta yaşayan dinozorlar ve günümüzde bulunan çeşitli arkeolojik kazılarda elde edilen bulguları sizlerle paylaştım. Kutuplarda yaşayan dinozorlar daha çok oraya uyum sağlayıp evrim geçiren dinozor türleri. Yani şöyle söyleyebiliriz, normal Orta Amerika ve diğer ekvator yakını iklimlerde yaşayan dinozorlara nazaran biraz daha farklılardı. Biliyorsunuz canlılık bulunduğu ortama göre de sürekli değişim gösteren bir yaşam türü. Ve dinozorlarda aslında yaşadıkları dönemde şöyle düşünebilirsiniz olayı. Bu kadar büyük boyutlarda yaratıkların nasıl yaşadığını veya neden bu kadar büyük olduklarını da düşünebilirsiniz. Bu da şundan kaynaklı. Oksijen oranı şu an bizim yaşadığımız dönemden daha yüksek bir oranda olmasından kaynaklı. Bu durumu şöyle de düşünebilirsiniz. Oksijen oranı arttıkça canlıların boyutları da ona keza yine büyüme gösteriyor. Dinozorların bu kadar büyük olmasının ve bizden önce yaşayan canlıların bu kadar büyük olmasının sebebi de bu oksijen oranıyla paralel. Hatta bunu şöyle de açıklayabilirim. Bizler spor yaparken kalori yakıyoruz dediğimizde aslında bir nevi karbondioksit yakıp oksijen alıyoruz daha çok kendimize. Tabii bu bizim büyümemize bir sebep değil ama kalori yaktığımıza ve karbondioksit yaktığımıza bir delildir. Böyle düşünebilirsiniz olayı. Kutuplarda yaşayan dinozorlar hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.